I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi toh ki khubor wa phylla wa jia ha East Jaintia Hills, wa tynyap u manpa ya ka kurim u dep tæ pyntip u cha u khon, dep tæ yut u neitæ i thaw. Tæ u yi u utæ u manpa, kammon pyrtuit u, wei neiwon i chnong u, tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ yow krum de u pynslem, ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi ni i jia wa sniaw phylla, iwa man leh i jia wa sniaw ma sniaw warai, iwa da jia ha East Jaintia Hills District, heiwa uwi ni ki manpa da em kti u wow tynyap pyn ya ka bei ki khon u, dep tæ phone u cha u khon u yow pyntip ya ini i kam bah kam sang wa leh u, dep tæ yut u na yung. Ya utæ u manpa da tip pyrtuit ya u kam u Plom Dkhar u wa na ka chnong Jalaiah, East Jaintia Hills District. Katkam wa da khana da ki pulit, utæ u bru da ksih tynyap u ya ka kurim u kawa 43 snem yrta, wei i kur yong ka toh i yong Siang Shai, ne i step ha yung wa sah ki heipor kamwa 3 waje i step synyaw. Katæ kawa yap toh ka manbei yong ki 10 ngut ki khon. Hadien wa da dep wow leh ya ini i kam bah kam sang, u Plom Dkhar da phone u cha u khon wa heh u yow pyntip ya itæ iwa da leh u, dep tæ yut u neitæ i thaw. Ya ka FIR da ujor da u payu katæ kawa yap ne ka sngi ha Khliehriat Women Police Station, wei ki pulit da chna ki da ka kynhun yow thoh wei yow kem ya utæ u bru. Kat haduh wa pynmih ya kani ka khubor yei daw wa tynyap u ya ka ym pu em u tip, wei neiliang ka dorbar chnong yong ka Jalaiah, da dawa ko wow kem smat ya u wei wow pynchitom ya u deiwa khor ne hapoh ki kyndon yong ka aiñ. Tæ kamwa man kattæ kini donhi ki khubor kiwa da yoh hajrong ini i jia, daw pynsniaw choh choh i cha phi lada yoh i ya ki khubor wa thymme hei yatoh wa ini. Kamtæ ya subscribe ya u new channel, wei ngat ha utu u bell notification wa em heitu khnang wa yow pteiñ choh choh phi u yoh ya ki khubor, wei leh u man phi kiwa nyngkong u yoh ya ki khubor manda upload i heiwon heiwon i por. Khublei chibun.